Ako po si Gwen. Favorite ko pong kainin ang mga daliri ko. Ako po ay matabang baby. Natakaw po ako magdede. Gwen, Gwen, Gwen. Gwen, Gwen, Gwen. Gwen, Gwen, Gwen. Gwen, Gwen! Hello, baby! Hindi pa ikaw sleepy? Ha? Hindi pa ikaw sleepy, Gwen, Gwen? Hindi pa sleepy si Gwenny. Si Gwen, Gwen. Oh, kain mo na naman yung hands mo. Ha? Don't eat your hands. Ay, chup, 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 chup. Kuya. Sino ang tabi mo isip ngayon? Gwen? Si Kuya JB o si Kuya Lan? Sino? O si Mama lang. Ha, Gwen? Si Papa? Gusto mo din tabi si Papa? Kaso baka daganan ka ni Papa eh. Sila kuya mo din, dadaganan ka eh. Ha? Ikaw? Sabi niyo si Gwen sleep? Hindi pwede. Si kuya, antok mo. Bye! Sleep na kuya. Yes! Yes! Doon ka na kay elephant, mag-pillow. Mag-pillow. Doon. Stop! Please. Oh, mag-aaway. Cover your mouth. Hi, Nico. Hi, Nico.